Buenos días, buenas tardes, buenas noches, depende de cuándo ve el video. A continuación le voy a presentar el sonido de las letras. La primera es la A de avión, su sonido sería A, otra vez A. La letra B, su sonido sería P, y con las vocales sería ba, be, bi, bo, bu. Con la letra C, las vocales A, O, U, suena K, sería K, Ko, Ku, y con las vocales I, I sería C y C, que sonaría S. La letra D suena D, pero con las vocales suena ta, te, ti, to y tu. La letra E suena tal que otra vez Ahora vamos con la F. El sonido de la letra F es tal que otra vez, y con las vocales sería fa, fe, fi, fo, fu. La letra G es un poco especial porque tiene dos sonidos. Con las vocales A, O, U suena tal que sería ga, go, gu. Pero con la vocal E y con la vocal I sonaría que se pronuncia como que y gui, añadiendo una U en medio. Ahora vamos con la letra H. La letra H no tiene sonido, es muda, pero con las vocales suenan A, E, I, O y U. Pero ¿qué pasa? Cuando le añadimos una C, su sonido sería ch, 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 y con las vocales sonaría cha, che, chi, cho y chu. La letra I se pronuncia tal que I, y otra vez I. La letra J suena tal que otra vez, y con las vocales sonaría ja, je, ji, jo y ju. La letra K, su sonido es otra vez, y con vocales sería K, ke, ki, ko. Ahora vamos con la letra L. El sonido de la letra L sería L, otra vez L, y con vocales sería la, le, li, lo, lu. El sonido de la letra M es otra vez sería y cuando va con las vocales sería ma, me, mi, mo y mu. La letra N, el sonido de la letra N sería otra vez y acompañado de las vocales sería na, ne, ni, no, nu. Ahora vamos con la letra ñ. El sonido de la ñ sería ña, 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 ña. Otra vez sería ña, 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 ña. Y con las vocales sería ña, ñe, ñi, ño y. La letra P, el sonido de la letra P sería tal que P. Otra vez sería P. Y acompañado de las vocales sería pa, pe, pi, po, pu. La letra Q es muy especial. Su sonido sería k. Y esta solo puede ser acompañada de dos vocales con una U intermedia y la U sería muda, la cual sería la E. Y la I y su pronunciación es ke y ki. La letra R, su sonido es r. Otra vez sería r. Y acompañado de los vocales sería ra, re, ri, ro y ru. Cuando es doble R, el sonido es un poco más fuerte, tal que r. Otra vez sería r. Y cuando está acompañado de la vocal sería ra, re, ri, ro, ru. La letra S suena s. Otra vez sería s. Y con las vocales sería sa, se, si, so y su. La letra T, su sonido suena tal que t. Otra vez sería t. Y acompañado de las vocales es ta, te, ti, to y tu. La letra U suena tal que U. Otra vez sería U. La V, el sonido de la V sería bu. Otra vez sería bu. Y acompañado de los vocales suena tal que ba, be, bi, bo y bu.
La W, el sonido de la W sería gu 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 gu. Otra vez sería gu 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 gu. El sonido de la letra X sería sh. Otra vez sería sh. La letra Y también tiene dos sonidos. Cuando la letra va sola suena I, como la vocal I, no se confundan, es el mismo sonido, pero no es la misma letra. Y cuando va acompañada de las vocales, su sonido es y. Y así sonaría con las vocales ya, ye, yi, yo y yo. Y la última, pero no menos importante, la letra S. La letra S suena tal que otra vez sería. Muchas gracias, ese era todo mi video.